Abana bagocha Kitutu Masaba. Egento egetang'ani atebire ng'a mwana onde bwensi ogocha Kitutu Masaba goika aegwe bursary in full into abana baito, January intake negendererete abana baria bagosoa esukuru January mwakaribishirwe ntogendererete na intake na applications nchigendererete. Ase amange nabo okobatarera ase esukuru eye iga, gose obaakere esimi goetera ase chinamba chiabo 0743 480999 gose 0782490068. Ogasomi ya omwancho omorigere aye bwegete ase nekiya kia Getembe, Jumatatu ye chitariki 29, naboigo ne Jumatatu y'omoerio y'omwaka oyo iga bwe chilifu bibere emerongo ebere na etano, chingaki twatigaire amatuko abere oka erio omwaka oyo iga onyare koera. Ekionga chinsa isano na ibere ekero chiabutokire chidakika ibere, inche nkorokwa Catherine Nyaboga, Vanessa Nyaboke korwa ase omonwa bw'imanyerire, naboigo korwa estudio ya kabere, Nere akorokwa Mike Woods, nere okwaneka buna chibicha echi nembare oingo ekerachire ase enchera ere y'oboikeranu, ikaranso eke obe naintwe goika omoerio. Na togochaka, abantereba nigo baaganirigwe gose nigo baboorigwe koa amaiso kobare aase chipaara, ane mono chingaki echi iga embura yachakire gose embura enyinge yachakire kwenekigwa chinsemo ao ao. Gokwana chinsemo chia bosongo egati y'abateneneri ao ao nigo boigo baagania abantereba Koigwa chingaki chinyororo gotimoka erio gotanga emebasokano emebe ye chibara, ane mono chingaki chiria chia botuko. Neng'ana yaegwa okoboko nomobwatani ase esecta y'obosombi ime y'orogongo rwa Gusii ase erieta Rogers Moturi Ong'era. Embura, chidriver chiaito baria bakogenda chigari abanto ba matatu, nkobasaba mogende chigari ng'ora, naende gekwaigwa ore kwarosire, timoka. Ekero gwatimokire, ekero oe ribaga abanto baito babe moyo. Because ekero okoibetereria kogenda egari gokorosete, okwo nogotaka koreta accident. Abatraffic abatraffic baito, ba Kenya engima moteme korigereria chigari, ase esababu. Omosimu oyo buna ore iga, obwate amang'ana amange aye netisani. Number two abanto baito mbarwete Nairobi, naende mbagende gosafiri, gasi teraera. Kama okorina chigari, rina chigari chiria momaete chie chiruti chiaito iga iga, gachierire pi gose abanto abatraiva baito bagosiga iga mbamaete epara. Naende nonye na abanto aba ba Nairobi bachire abatraiva ba Nairobi ki ba ki bakogendia chigari ntori kobakana, lakini bagendi chigari ase enchera ere engiya because Okonyora omonto achete Disemba, naende mpaka Disemba eye nario agocha gusii. Eyio etakeire ekero omonto akogendia egari, agendie egari ase enchera ere engiya because baebire epaara. Ekiomoiso, gusii iga iga erasi yachakire korwa igaa gusii. Abapiri baito, motwe chingaki chingororoki bwagachire egari, obe omong'ora, obe abwo, ogende Nairobi. Ase esababu okonyora omonto agocha, arere bweka egari ime, atete kogasa ng'a airwe Nairobi. Onye gotari kogenda esabari, boka mapema. Emo y'amagori, magori iga gose toramenta, gose na abanto b'amandasi bakari korwa, lakini rende nto expected ng'a abanto baito ngocha bare. Naende ekemoroche eschool fees nere motwe iga iga tari ng'a amagori agocha komenta mono because abanto ne eschool fees bakorigia, naende neba naboigo abanto mbabwate oboremeru Kenya moroche buna tobwate oboremeru buna. Ntebie ama drivers baito be chipara chiaito chia Kenya. Engaki buna eye nkonyora ore chigari ne chinyinge chire chipara chiaito, nonya chipara chiaito chiabeire chinke kobua chigari tobwate. Lakini ngosaba abagendia be chigari chiaito, mobe chidriver chiabanto bonsi ase epara. Mogende utaratibu, motige ko overlap, naende ntebie aa drivers onye kwarosire don't overwork yourself, eyio egokoa fatigue yagera kwarosire kwanyora gwakosiri achari nchera eyio yaumisire abanto baito. Togosika bosio omogusii nigo asabirwe gose nigo aborire aborigwe komosiira ane mono gose komosiira koba omorai bw'ense, oyokabere omowaziri omokoro bw'oboremi bwa ime Daktari Fred Okengo Matiang'i. Okwana ime ya Riokindo egotoka Kenyenya ase amatanga gose ebirero ebimo nigo omo ICT ebirero ebimo biokomoenia omomanyi omo ICT Getruda Nyatichi Mogoi nigo atebire Buna ogwesokia nabo oyokomobwatisia amatiang'i negento ekenene kerache gokora omogusii anene mono ayamanyekane ense engima. Ase bono asabire abarai baria bagotumeka komorwania matiang'i gesiasa batige naboigo bache amo gose tong'usere ang'e omo banyare kogenderera komobwatisia. Inche erieta nkorokwa ng'a Getruda Nyatichi Mogoi, igo nkorokwa Machongo Bravo. Igo ntagete ko encourage abanto baito ng'a ekero kwanyorire omwana kwairire esukuru, igo ogohakikisha ng'a ochire esukuru osomire, na ataete amatemo, tori kona komoreng'ania na omwana bwa Israel. Igo nkoratebie abanto baminto ba Gusii ng'a engaki yaikire naintwe toko tokoeagacha. Already twatwarire omo oyo omonto oito oyo togwenerete koagacha, oyio ore Matiang'i. Timbwati bwoba nonya na obosinini goteba ng'a tosupport Matiang'i. Timbwati bwoba nonya na obosinini ekero ngotebia abanto baito ng'a imoka korwa ase chikoro chiokona kogorwa, ekogera oborai bwa okogorwa twabororire ase bwatoikire. Twaisaneire naintwe gotenena boronge buna abanto abagusii, tomanye konya ekero we have gotten our support from other people. Ekero twakonyora ng'a intwe nka abanyene tobwate chisegi nka, iga ekoba obosooku obonene ase tore. Twerure abarai baito bagotumeka gotoatanana buna omogusii. Mang'ana ayio nogenda iga aria ase tomenyete buna bono aria Rift Valley, abanto baria mbari ko cast omonto obo nabe omobe. They nabo barokwana in low tones, lakini mbari gokwana as loud as we speak toko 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 demean Matiang'i so much when we have seen the scorecard Matiang'i twarorire egasi akorire, twarorire ebinto akorire, twarorire ng'aki ago perform, naende ribaga tobwenerete komosupport we as the family kwamakoyora ng'a we are the one killing him ataraba killed na abanto ba isiko. Nkobasaba ng'aki gaki abanto the young people tiga ingochikura, totige ngokona kobera online, totige ngo slogans, the only way tora prove our slogan koba ekeene is by kuhakikisha ng'a we have registered as voters. Tiga ngo tochore to register and let's vote in one spirit to make sure ng'aki this bad governance tobwate in power twanyerusirie ororo by the power of our votes. Chingaki echi echio gose ase ensemo eyende omosubati Nyatichi nigo asabire abasubati gwesokia na koboria ebirogo bi'oborai naboigo ensemo gose koboria ebirogo bi'oborai buna enchera eyemo y'okoenekia buna ngochora bare ande nabo bachie koraa ense ya Kenya ase amatuko are bosio. Abasubati, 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 kamoranche tiga go compromise values, tiga go compromise morals just because you want to climb the ladder of leadership. Ase ense buna Rwanda, ense buna Botswana, ense buna Namibia, abasubati nigo bare igo bare in the, in the, in the, in the leadership, naende igo bare abange, naende nigo bare welcome into the table of making decisions. Lakini gokorire what is happening in this country? Twamanya konyora ng'a intwe nigo tonga buna flower girls. For how long togocha kona koba flower girls tokoba misused just because we want to climb the ladder of leadership. Kamoranche abasubati, aye nobwate whoever ore iga aria nobwate abana chinyaroka, would you really want her to be used like you have been used so that onyore ribaga riria otagete korigia? We can get this on merit because we have gone to school, we are competitive, we can as well make decisions chire sound. Naende omosemo omote omokwani oyomo agakwana iga. If you want something done, tell a woman, but if you want something said, tell a man. Meaning, abakungu we can bring change and a serious change. We will make sure community yaito ya stand firm by the decisions we make and and ko make sure ng'aki we are involved in decision making. Igo nigo nkobasaba abang'ina, I'm not attacking you, but it's high time we start now looking at things from a different perspective. Ekero tokore ebinto in a different way, naintwe to earn respect that we need as women. Morai bw'ense ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto nigo akwaneire emerobero aa y'amagenderero ane mono orogongo rwa Gusii. Gokwana korwa etago ime ya South Mugirango, Ruto nigo akwanerete chipara chiko ase obwagachi bwe chipara, chichiiro chi'ekerero naboigo chinyomba chi'amagoro ense ase ekaunti ya Kisii. Ensemo yende omorai ogatano bw'ense nigo amochetie abamerera baye ba gesiasa. Itasaidia watu wa hapa, na mimi naelewa hiyo barabara. Nimeongea na huyu muungwana wenu, niye mnanielewa. Pia tumekubaliana ya kwamba kupitia kwa hazina yetu ya housing fund hapa Kisii tunajenga soko mpya 20 new markets in this Kisii, ikiwemo soko kubwa ya town hapa ya Kisii na soko zenu hapa. Na hiyo kazi yote tunafanya kwa sababu tunataka kubadilisha Kisii wakati, wakati tunabadilisha Kenya. Kisii, mnanielewa? Mnasema tuendelee na kazi ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na mimi nimesema hivi, watu wa Kisii, tunaelewana? Tunajua kuna majamaa wengi wanatafuta viti. Mimi nimewaambia mambo ni mawili, kila mtu akuje na rekodi yake, track record. Kama wewe umekuwa kiongozi miaka 10, lete rekodi yako ya miaka 10. Kama umekuwa 40 years, kama mwingine nilimuuliza juzi, alete ya 40 years. Mimi nimeanzisha barabara nyingi hapa Kisii, wakuja watuambie yao walianzisha hapa Kisii iko wapi, ama namna gani? Tunaelewana? Wali mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kisii, kiongozi anachaguliwa kwa sababu ya sura? Anachaguliwa kwa sababu ako na nywele mzuri? Si kila mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Na kama mtu hajafanya kazi, si atembea akitembea, aende akiendanga, ama namna gani? La pili, kila mtu akuje na, na track record na pia awe na agenda. Najua kuna majamaa wanazunguka humu town. Mimi nimesema niko na plan ya kupeleka Kenya to the first world. Tayari tumesahihisha, tumeajiri waalimu 76,000. Tayari tumepunguza gharama ya mbolea ni sasa ni 2,500. Tayari tumehakikisha ya kwamba tumeweka pesa ya kujenga barabara. Mimi nawaeleza ile reli imekwama Mombasa, imekwama Naivasha. Hiyo reli itapitia hapa Kisii, ikienda Kisumu, ikienda Uganda, na mimi nakuja kuanzisha hiyo reli Januari. Rituko ria rero nigo eamate abairi abasani abairi naboigo abasani b'omojumbe omokoro Rugari omosike nyagosira Cyrus Jirongo bare ime ya Kitale ase emisa yokomoinyora nyagosira bosio bwa ebirero biaye biokomoenia ebio bigerakorekana rituko ria ankio ime ya ebunge ya Rugari ecounty eri ya Kakamega. Jirongo nigo asiretie obogima bwaye goetera omobasukano omobe bwa epara chitariki 13 omotienyi oyo iga. Eamate yaye nigo yamorera na goteba nigo basire omonto bw'eng'encho ase ensemo yende nigo baboria ensemo eri y'obotuki gose ekiombe keria gia DCI kwango y'obotuki ane mono komanya ekeirirete ogosira kwaye. It is very hard for me to imagine a life without Cyrus in this place. It is very hard for me to imagine not seeing him driving in past the two gates as he's coming home over our weekend or over a public day. It is very hard to imagine that I will not hear him ask for his boiled maize and black tea. It is very hard for me to imagine that I will not hear his booming voice and his loud laughter. It is very hard for me to imagine that we shall not hold discussions over farming, over politics, over the family. It is very hard. Yet, we must move on. And in the midst of all this heartache, we trust God and we know that God is in control of this situation. I stand here with a very heavy heart, knowing that Cyrus is gone, gone never to return. And that's the cruelty of death. But we continue to hold on to hope in Christ, that He will continue to lead us and to be with us in everything that we do. I want to believe that He is our guardian angel, watching over us and making sure that everything will be okay. Cyrus was the cohesive Ndugu yangu alikuwa amevunjika miguu zote mbili huku chini kwenye ankles, sio hata magoti ama shin, chini kabisa kwenye ankles, which to me was not consistent with that accident. Tunashindwa, labda aliteswa mahali, hatujui. We just want to know the truth. We don't want to speculate, I have said before, but we just want to know the truth. Only the investigative agencies can tell us the truth after that thorough forensic investigation. Ingine yote tutakuwa tuna speculate and we don't want that. We don't want to implicate anybody. We just say we want to know the truth. What exactly happened to CJ? So Mwanche omorigereria chiabutokire chitaika ikomi na isano na emo igoro ye chinsa isano na ibere chia bono mobaso. Goikera iga abwo noo togochia goikera omoerio bw'ekionga chinsa isano na ibere ase enchera y'obweng'e omoerio, korende ayio negati yare togendererete gokwarigania chikoraga chinsa ikomi, inche koirana iga ase emesa y'ekionga nkoretere ayio amo na ayande ase enchera y'obweng'e boigo. Inche nkorokwa Catherine Nyaboga Vanessa Nyaboke korwa ase omona bw'ebimanyererio, Mike Wiz korwa estudio ya kabere nere okwaneka buna chibicha echi naboigo amariogi ngoikera chire ase enchera ere y'oboikeranu genderera gotwara oborigereria bore obuya ase emerobio ya Getembe TV erache kogochera ase embeo ase eka getari getari egetambe toumerane chikoraga chinseko. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College iga egokwarigania ase eintake ya January eyio ebwate chikosi ao ao buna bono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication naboigo ase ensemo ya Building and Civil Engineering nkoigeri bare Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering naboigo Water Engineering. Ase ensemo ya Computing and Informatics nkoigeri bare ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security naboigo na Network System Administration. Ase ensemo ya Electrical and Electronic Engineering nkoigeri bare Electrical Installation naboigo Electrical Engineering. Ase ensemo ya Cosmetology nkoigeri bare Hairdressing boigo mbabwate Fashion Design. Ase Hospitality and Tourism nkoigeria bare Food Production yaani Cookery naboigo Food and Beverage Production. Ase amarieta enkorokwa James Barare Nyakundi, eprincipo ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College, eyio egotoka aaria Mong'oni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino baria bakorire chisukuru chia class 8 gose form 4 batachieti chi universities, acha teiyo babere isiko ekiagera bono iga ase Kitutu Masaba ntobwate chi courses chia emekono chia obobundi chionsi. Abana ngoakanerwa bare chibesa ne eserekari goetera the government scholarship, nkoegwa bare chiloan chia ogosoma goetera HELB, Higher Education Loans Board, ne chibesa echio omwana nkoegwa are chiria chi tokoroka out of pocket, echio omwana agotumia kogo komenya esukuru, kogora endagera, na goakana ase enyomba akomenya. Egento kende abana nkoegwa bare chi constituency bursaries and even county government bursaries, echio applications chire ororo, na ababunge buna bono omobunge o Kitutu Masaba constituency bwana Honourable Cliff Gisairo, bwekomitiri sana ase ogosapotia abana bagocha Kitutu Masaba. Egento egetang'ani atebire ng'a mwana onde bwensi ogocha Kitutu Masaba goika aegwe bursary in full, into abana baito, January intake negendererete abana baria bagosoa esukuru January, mwakaribishirwe, ntogendererete na intake na applications nchigendererete. Ase amange nabo okobatarera ase esukuru eye iga, gose obaakere esimi goetera ase chinamba chiabo 0743480999 gose 0782490068. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari yachire nguma ase ogosegasegera emechando ao y'amarwaire ayio agenderere koba gagochanda mwanyabanto. Nigo babwate emashini y'ekerero eyio ekorongeyia egete ki'omogongo, yanyinyintora emekia, yaenekia buna chinguru ngotoka chire ase omobere, yasibia amanyinga egati y'emeremo ende. Emashini eye nigo eroseranirie amariogo ayio akorokwa nano diamond germanium, Ayio agotumeka ase okogwenia. Are nayio, obokoreri bwa Nuga Best nigo bore obwa igoro mono. Ase babwate emechibi eyio ekogwenia amarwaire y'enda, buna boria bwa ovarian cysts, fibroids, prostate enlargement egati y'ayande amange. Boigo mbabwate emashini ende okobeka ase amareko ao eyio ekoyarongeyia egati y'obokoreri bonde obwo bakobwatoka ime y'enyagitari eye iga. Nigo bakoigora kera rituko, gochakera chinsa ikomi nemo chia mambia goika chinsa ikomi na ibere chia magoroba. Nuga Best nigo bagotoka ime y'omochie obosongo ase enyomba ya Uhuru Towers, rirongo ria kabere, ase bare nene korwa chinsemo chiria chia Kisii Kisumu. Inche ase naruete natambe. Nyasae oyo togosaba oyomo ang'ente obomoyo. Buna akobatebia ng'a inse kobatebia igo morarere, Tingosoa gochia ime ndore mokoiyeria amariga yaye, tonkobeka anga igato. Ekeene, enyagitari eye yankonya sana. Yaani gotebia Nyasae ng'a mbuya mono kera egento. Tiga bono ekero nakoretwe operation mara gatato, okogoro noko, lakini rero ng'a ndagoakete. Nabo ngotomera omopira. Lakini nabo tobasa gotiga eke bwango. Eke kerekia ase okorenda atambe, kanya gotaarera. Tiga bono ekero nakoreretwe operation, bono noo ngocha amang'u. Ekero mwana sani mao obomaene nakorire egasi, gose teri gokora. Bono nkanya koigwa bang'ina nario obwango boria bacherete. Nkanya gotegerera konde mwane iga nkonya gotegerera iga iga eredio kare moturogoro, nkanyora keri, nyagitari eye nigo erankonye. Obororo obo ngoeta, gose nabwo bagocha goteba. Ai, nikaamua. Nekero obokong'u bwachire timoboa gocha. Ase amange baakere esimi goetera ase chinamba chiabo, echio chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411. Boigo nabo kobatarera ase ewebsite yabo eyio ere www.nugabestke.com. Nugabest, gotanga mbuya kobua kobwenia. Are you looking for a school where your child can grow, shine, and achieve their dreams? Welcome to Lucky Star Educational Center, where excellence begins. We offer top quality education for learners from playgroup to grade 6, fully CBC compliant and designed to nurture every child's potential. At Lucky Star, your child enjoys modern computer studies with a fully equipped computer lab, chess, karate, and swimming to enhance mental skills, discipline, and swimming ability, safe and reliable school transport for all learners, affordable school fees, spacious and modern classrooms, highly trained, competent, and dedicated teachers, a conducive learning environment, adequate teaching and learning materials for every class. Interviews and January admissions are ongoing. Enroll your child in a school that cares about their growth, confidence, and future. Find us in Kisii Town, Jogo area along the Kisii Nyamira Highway, opposite the Kenya Power Substation. For more information, call 071 524 5923 or 071 959 4048. Lucky Star Educational Center, a center of excellence. School director, teachers, parents, and my fellow learners, good afternoon. Je, unatafuta shule bora itakayomjenga